Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕн абоны эфиры. Хуссар Ирыстоны мысынц Зары трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Динтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕ номыл цырты размӕ. Фӕстаг хӕрзбон загътой адӕмон ахуыргӕнӕг Бететы Хъазбегӕн. Уый йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн баззайдзӕн цӕвиттойнаг адӕймагӕй. Хуссар Ирыстойнаг делегаци кусӕгон балцы ацӕудзӕн Сиримӕ, цыран йе уӕнгтӕ цӕстдарджыты хуызы сӕ хъус дардзысты президентон ӕвзӕрстытӕм. Дыууын фараст азы рацыд адӕймагады историйы иууыл уӕззаудӕр бонтӕй сӕ иу Зары трагедийӕ. 1990 дыккӕгӕм азы дыууынӕм май 33 ӕнаххос фӕндаггон адӕймагӕн царды фӕндаг фестад фӕстаг фӕндаг. Уыцы тугӕрхӕм бон никуы ферох уыдзӕн ирон адӕмӕй. Гуырдзиаг тугдзых сырдты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ӕрымысыны тыххӕй сӕ номыл цыртмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Абон нӕ республикӕйы у мысӕн ӕмӕ фыдохы бон рӕстӕг дыууын фараст азы размӕ ацы бынаты ӕгъатырӕй мард ӕрцыдысты ӕнӕхотых ӕнаххос лигъдонтӕ. Дыууын фараст азы дӕргъы дыууынӕм майы Ирыстоны ӕппӕт къуымтӕй ӕрцӕуынц адӕм, цӕмӕй ссарой ӕнаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Зары трагедийы амӕттӕгты номыл цыртыл ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Ам ӕрӕмбырд сты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, уыдоны хсӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Ирыстоны историйы бирӕ трагикон цаутӕ ис, уыдон сты Зары, Беслӕны, Эреды, Цъинагары трагедитӕ. Мах сӕ никуы ферох кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ никуы ныббардзыстӕм, банысан кодта йӕ раныхасы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Нӕ йӕм бамбарӕн кӕй хъыгдардтой сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ, зӕронд адӕм кӕй хъыгдардтой, цӕмӕй ахӕм тугзых уой, цӕмӕй ахӕм дӕудхӕссӕг уынай ирон адӕмӕй, Ирыстоны чи цӕры, уыдонӕй, ӕмӕ сӕ афтӕ ахӕм мард, тӕригъӕддаг мард акӕной. Хъыгагӕн, абон нӕй зӕгъӕн уӕ бон хорз, абон нӕй зӕгъӕн хорз бонтӕ сӕвӕд, уый тыххӕй мӕ абоны бон Ирыстонӕн алхатт дӕр уыдзӕн сау. Сау уый тыххӕй, ӕмӕ Ирыстоны ссӕзӕм боны зӕрдӕвӕрӕн ӕмӕ чындзӕхсӕв никуал уыдзӕн, куывд никуал уыдзӕн, циндзинад, гуырӕн бон аразын нӕй бар. Ӕмӕ ахӕм бонтӕ, хъыгагӕн, Ирыстоны фӕфылдӕр сты. Ӕстӕм августы фӕфылдӕр сты Беслӕны трагедийы рӕстӕджы. Ӕмӕ Хуыцау бахизӕд, ӕмӕ Ирыстоны ахӕм бонтӕ ноджы фылдӕр кӕной. Зары трагеди Гуырдзыстонӕн ӕнустӕм баззайдзӕн худинаджы хъуыддагӕй, кӕцыйы ссыгъдӕг уӕвын уыдонӕн сӕ бон никуал бауыдзӕн. Уый у адӕймагады ныхмӕ фыдракӕнд. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, мах алы хатт дӕр агурдзыстӕм лӕгмарджыты. Ӕмӕ ралӕудзӕн бон, ӕмӕ кӕд се ппӕт нӕ, уӕддӕр сӕ исчи дзуапп ратдзӕн законы ӕмӕ нӕ адӕмы раз, цы рыст ӕмӕ нын цы маст бавзарын кодтой, уый тыххӕй. Чидӕриддӕр ацы тӕригъӕддаг хъуыддагы аххосджын у, архайдта, уыдонӕн бӕрц нӕ уыди. Бӕрц нӕ уыди Хуыцауӕй ӕмӕ бӕрц нӕ уыди ирон адӕмы рдыгӕй. Уый тыххӕй мӕ ирон адӕм хӕусы уӕззау хабар никуы ферох кӕнджысты. Сасфӕнды аз ма рацӕуа, сасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуа, уӕддӕр алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы уыдзӕн ацы хъуыддаг. Ӕмӕ алы хатт дӕр журджин уыцы адӕмы хъӕуы ссарын, уыцы адӕмы хъӕуы бафхӕрын, уыцы адӕм закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ дзуапп радтой. Ӕмӕ ма уый хъыг нӕ уаид, ӕмӕ сусӕг бардӕтт куыннӕ уыдаид Гуырдзыстоны хицауадӕй. Уый куыннӕ уыдаид, уӕд абон ӕфсадӕн Гуырдзыстоны мидӕг ахстаиккой, афонмӕ бадиккой. Фӕлӕ сын сусӕгӕй-ӕргомӕй ӕвӕццӕгӕн абон дӕр ӕмбызагъд кӕнынц, ома куыд хъӕбатыр лӕппутӕ стут, куыд ссыдыстут хъӕды, ӕмӕ ахӕм хъуыддаг куыд сарӕзтат. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕмӕ аххосджын чи у, уыдонӕй нӕ къухтӕм уӕддӕр ӕрбахауджын. Уыдон уӕддӕр исчи сӕ ам, Ирыстоны адӕмы раз, ныййарджыты, хӕстӕджыты, хиуӕтты раз дзуапп ратджын. Ӕмӕ дзы афтӕ ӕнхъӕлын мӕ уыцы бон дард нӕу. Адӕм цыдысты ӕмӕ цыдысты трагедийы бынатмӕ, цӕмӕй ссарой ӕнаххос фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ, кӕцыты хуызистытӕ равӕрд ӕрцыдысты цырты раз. Сӕ рухс нӕмттӕ сын ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ. Зары трагедийы амӕттӕгты рухс ном ссарыны нысанӕн делегаци ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Нӕ рыст иу у, нӕ цин дӕр иу у ӕмӕ мах иумӕ куы уӕм, ӕнгомдӕр куы уӕм, уӕд нал ӕруадздзыстӕм ахӕм фыдракӕндтӕ саразын, банысан кодта йӕ раныхасы Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Эналдыты Хъазбег. Азтӕ, ӕвӕццӕгӕн, рыст никуы, уыцы хъӕдгом никуы сыхгӕндзӕни. Уымӕн ӕрмӕстдӕр ис иу фадат: кӕрӕдзимӕ ӕргом ӕнгом ӕрбалӕууын. Ирон адӕм армытъӕпӕны йас йеддӕмӕ армытъӕпӕны дӕр бацӕудзыстӕм, ӕмӕ абон ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ хъуамӕ нӕ фидӕныл ахъуыды кӕнӕм, цӕмӕй ахӕм бӕллӕхтӕ мауал цӕуа. Мӕ бӕллӕхтӕ фӕцӕуы уӕд, адӕм фӕйнӕрдӕм кӕсын куы райдайынц, адӕм кӕрӕдзи куы нал фӕуынынц, мӕ махӕн уыцы бар нӕй. Истори нын йӕхӕдӕг бирӕ хӕттыты йӕ уыцы зондыл нӕ сӕвӕрдта. Фыдбылыз адӕмы ӕрбаиу кӕны, ӕрбангом, цы нӕ хъыгдары ӕрвылбон царды та кӕрӕдзи уӕлхъус ӕрбалӕууын, цы нӕ хъыгдары, уыцы фарст арӕх фӕдӕттӕм. Ацы фыдракӕнды ӕгъатырдзинад нынкъуысын кӕны алкӕй зӕрдӕ дӕр. Рӕстӕг цӕуы, ивынц фӕлтӕртӕ, фӕлӕ алкӕцы ирон адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр Зары трагеди ӕнустӕм баззайдзӕн ӕнӕбайгасгӕнгӕ хъӕдгомӕй. Джиоты Оксана Косты Рауль Гуызытат Сӕрмӕт Кусраты Тамерлан, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Абон ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодтой адӕмон ахуыргӕнӕг Бететы Хъазбег Григорийы фырты. Уый йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта ахуыргӕнӕджы профессийӕн, бацӕттӕ кодта бирӕ фӕлтӕр рауагъдонты. Абон фӕстаг хӕрзбон загътой Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕг Бететы Хъазбег Григорийы фыртӕн. Уый йӕ цардӕй ахицӕн ыстӕсӕм май стӕй фараст аздзыдӕй. Зынгонд ахуыргӕнӕг кӕм цард, уыцы хӕдзар раз уагъд ӕрцыд фыдохы митинг. Хъазбег райгуырди 1932 азы Кусветы хъӕуы. Йӕ сабибонтӕ ӕрвыста сегасы зындӕр рӕстӕг куы уыдис Ирыстонӕн дӕр ма советон хицауадӕн дӕр. Хӕст куы уыди, фыдыбӕстон хӕст, ивӕд. Уарзта тынг спорт. Хъазбегӕн уыдис стыр ӕнтыстытӕ уӕззау атлетикӕйы, штангаиста. Афтӕ ма заргӕ дӕр кодта, концертты цыдис, мӕн уыди дзӕбӕх бӕзджын хъӕлӕс, мӕ-иу зарыди ансамблимӕ. Адӕмон ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ хорз адӕймагӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты йе мгӕрттӕ, коллегӕтӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Бететы Хъазбеджы зыдтой, куыд алы хатт дӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ адӕймаг, хорз коллегӕ, хӕларзӕрдӕ сыхагӕй, куырыхон ахуыргӕнӕгӕй. Уый йӕ цардӕй 47 азы снывонд кодта ахуыргӕнӕджы куыстӕн, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн йӕ уарзон архайдӕн. 33 азы фӕкуыста Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъолайы директорӕй. Афтӕ рауадис мӕхуыдтӕг ӕртыккӕгӕм скъолайы рауагъдон дӕн. Ӕмӕ фыццаг урок дӕр ауагътон фарастӕм скъолайы, кӕм Хъазбег куыста ӕмӕ стӕй рацыдис ӕртыккӕгӕм скъоламӕ. Уый фӕстӕ уыдыстӕм коллегӕтӕ ӕмӕ ма Гороной дӕр куыстам, ӕмӕ мӕнӕн тынг зын уыдис ивӕд къухдариуӕг кӕнын. Хъазыбег, Бететы, Исак, Зӕгъойты, Пӕрӕстаты Лаврен, адон уыдысты нӕ ахуырады ӕппӕты диссаджыдӕр ӕмӕ зынгонддӕр къухдариуӕггӕнджытӕ не скъолаты. Йӕ ахуыргӕнинаг уӕвыны амонд кӕмӕ ӕрхауд, уыдон хъарм ахастимӕ фӕдзурынц сӕ ахуыргӕнӕджы тыххӕй, куыд уӕрӕх зонындзинӕдты хицау, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг адӕймаг, афтӕ. Бететы Хъазбеджы амӕлӕты фӕдыл мӕсӕллӕй телтӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрӕрвыстой дунейы алы къуымтӕй. Махӕй алкӕмӕн дӕр не мбӕстӕгтӕн ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн Бететы Хъазбег Григорийы фырт баззайдзӕн цӕвиттон адӕймагӕй. Хуссар Ирыстонаг делегаци кусӕгон балцы ацӕудзӕн Сириаг Арабаг Республикӕмӕ, цыран цӕстдарджыты хуызы сӕ хъус дардзысты президентон ӕвзӕрстытӕм. Балцы фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцӕудзысты къорд фембӕлды. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ 2008 азы нӕ бӕстӕты хсӕн бафыст кӕй ӕрцыд хӕларадон ахастыты тыххӕй бадзырд. Ацы къуыри кӕрон Хуссар Ирыстоны делегацийы радон хатт кусӕгон балц ацӕудзӕн Сириаг Арабаг Республикӕмӕ. Ацы хатт та хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ Сиримӕ цӕуынц президентон ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджыты хуызы, кӕцытӕ уагъд ӕрцӕудзысты 26 майы. Делегацийы сконды уыдзӕн ӕхсӕз адӕймаджы ӕмӕ Сирийы фӕуыдзысты къуырийы бӕрц. Ацы рӕстӕджы сӕ зӕрды ис цалдӕр кусӕгон фембӕлды ауадзын. Нас приглашают в качестве наблюдателей, в качестве экспертов по выборам президента Сирийской Арабской Республики. Делегация Южной Осетии в составе шести человек выедет в город Москву 22-го, 23-го рейс на Дамаск, 26-го состоятся выборы президента Сирийской Арабской Республики. Мы знаем, что Сирийская Арабская Республика признала Республику Южная Осетия. Был государственный визит президента Республики Южная Осетия в Сирийскую Арабскую Республику. Были договоренности. Вместе с тем нами планируется встреча и с представителями парламента Сирийской Арабской Республики. Сириаг Арабаг Республикӕмӕ фыццаг кусӕгон балц уагъд ӕрцыд 2008 азы. Уӕд Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы президент Башар Асады хсӕн уагъд ӕрцыдысты бадзырдтӕ. Дыууӕ бӕстӕйы президенттӕ бафыстой бадзырд хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл, базарадон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл иумиаг къамис саразыны фӕдыл. Афтӕ ма фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы минӕварад дӕр бакӕнын. Были договоренности, в том числе и договоренность по открытию посольства Республики Южная Осетия в Сирийской Арабской Республике из-за известных событий. В связи с COVID-19, конечно, этот процесс немножко, да, приостановлен, но я уверен, что в скором будущем мы эту проблему тоже решим, и в Сирийской Арабской Республике будет посольство Республики Южная Осетия и флаг Республики Южная Осетия, конечно же. И я уверен, что с открытием посольства вот, в Сирии и торгово-экономическое сотрудничество, конечно, выйдет на более высокий уровень между нашими государствами, потому что взаимопризнанные государства должны сотрудничать во всех сферах. Бафысгӕ бадзырдты фӕлгӕтты ӕххӕст цӕудзысты иумиаг проекттӕ ӕмӕ райтынг уыдзысты дыууӕ бӕстӕты хсӕн базарадон-экономикон бастдзинӕдтӕ. Бибылты Анатоли ма уӕд фембӕлд Сирийы ирон диаспорайы минӕвӕрттимӕ дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдтой сириаг ирӕтты сӕ историон райгуырӕн бӕстӕимӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны фадӕтты фӕдыл. Фыццаг рады дӕр культурӕйы къабазы. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы фӕнд кӕны Сирийы рагӕй чи цӕры, фӕлӕ Хуссар Ирыстонимӕ активон бастдзинад кӕмӕн ис, уыцы ирӕттимӕ фембӕлын. Тыбылты Эльвира, Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Интернет-хызӕгты фӕсайыны цаутӕ бандӕвтой нӕ республикӕйыл дӕр. Уыдон баст сты интернеты уылты ӕлхӕнинӕгтимӕ. Информацион-координацион центры нӕуӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллӕйӕн радзырдтой, цӕмӕй ӕмбӕстаг ахӕм уавӕры ма бахауа, уый тыххӕй цы хъӕуы саразын, уыдӕттӕ. Фӕстаг рӕстӕджы республикӕйы фӕарӕхдӕр сты интернет-хызӕгты уылтыл фӕсайыны цаутӕ. Уый фӕдыл дзурӕг сты информацион-координацион центрмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмбӕстӕгтӕ цы куырдиӕттӕ ӕрбадӕттынц, уыдон. Ӕрмӕст фӕстаг ӕрдӕг азы ахӕм куырдиӕттӕ бадӕттой ӕхсӕз адӕймаджы. Информацион-координацион центры кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы куырдиӕттӕ се ппӕт дӕр баст сты интернеты уылтыл ӕлхӕнинӕгтимӕ. И к нам обращались с начала года уже шесть раз, и, насколько я знаю, в МВД республики тоже обращались. Поэтому проблема актуальна, и хотелось бы, чтобы люди были более бдительными. Ныры рӕстӕджы махӕй алкӕй цард дӕр ӕнгом баст у мобилон телефонтимӕ ӕмӕ интернет-хызӕгимӕ. Хӕрдны заказ кӕнын, уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ балхӕнын, фиддонтӕ бафидын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ саразын гӕнӕн ис хӕдзарӕй нӕ рахизгӕйӕ. Фӕлӕ кӕд иутӕн ацы фадат у рӕстӕг сэкономи ӕмӕ сӕ цард фӕрогдӕр кӕныны фӕрӕз, уӕд ӕндӕртӕн та, фердӕхтджындӕр чи у, цы ӕмбӕстӕгтӕн та уӕрӕх фадӕттӕ гом кӕнынц мӕнг митӕн. Иу бакастӕй афтӕ зыны, цыма ацы проблемӕ нӕ бандавдзӕн нӕ чысыл республикӕйыл, фӕлӕ интернет-хызӕг у тынг стыр ӕмӕ профессионалон фӕлитойтӕн та зын нӕу адӕймаджы фӕсайын, уӕлдайдӕр та ӕвӕлтӕрд чи у, ахӕмты. По возможности тщательно проверять, перепроверять и вообще лично желательно встречаться. До получения товара никаких действий. Вот наша рекомендация такая. Информацион-координацион центры кусӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсайӕн миты фӕрӕзтӕ вӕййынц алыхуызон. Фыдгӕнджытӕ сӕ амӕттӕгты фӕагурынц хъусынгӕнинӕгты сайттыл, интернет-дуканиты кӕнӕ та сӕхӕдӕг саразынц ахӕм дуканитӕ. Интернет-хызӕгты цы дуканитӕ ис, уым дзаумӕттӕ балхӕнын кӕнӕ та ӕндӕр исты фадат дӕтты рӕстӕг сэкономи кӕнын, фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ гӕнӕн ис ӕмӕ дын рацӕуой хинӕй. Цӕмӕй сайды ма бахауай, уый тыххӕй ахӕм дуканитӕм развӕлгъау ӕхца рвитын нӕ хъӕуы, афтӕ ма дӕ банчы картӕйы номыр дӕр нӕ хъӕуы дзурын. Цалынмӕ интернет-дуканиты исты ӕлхӕнат, уый размӕ уал сбӕрӕг кӕнут, ӕууӕнк сыл ис ӕви нӕ, уый. Информацион-координацион центр фӕдзӕхсы республикӕйы цӕрджыты, цӕмӕй макӕмӕн хъусын кӕной сӕ банкон картӕтӕ ӕмӕ хыгъдты фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Цы базайрӕгтӕ ныззаказ кодтой, уыдон аргъ кӕнӕ сӕ райсыны фӕдыл лӕггӕдты аргъ цас у, уыдӕттӕ. Кӕд ӕмӕ фыдгӕнджыты сайды фестут, та ӕвӕстиатӕй фехъусын кӕнут ӕмбӕлон органтӕм. Но для того, чтобы наша работа была максимально эффективной, нам нужны заявления, во-первых. Да? А здесь как бы не все соглашаются, не все пишут эти заявления, поэтому заявление для нас является основанием, чтобы мы вообще предпринимали какие-то действия. Конечно, мы, используя свои там какие-то ресурсы, пытаемся блокировать этих недобросовестных продавцов либо покупателей, пытаемся организовать какие-то профилактические беседы. Базарты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр куыст цӕуы уынгты арӕзтадыл. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Санахъойы-фырты уынджы инженерон хызӕгты баивыны куыст. Куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фесты Путины уынджы. Санахъой-фырты уынджы фӕуд кӕны инвестицион программӕйы фӕлгӕтты куыстыты фыццаг этап. Ныридӕгӕн ивд ӕрцыдысты магистралон дон ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ. Куыст цӕуы хӕтӕлтӕ хӕдзӕрттӕм бауадзыныл. Водоканалы сӕйраг инженер Джиоты Ингайы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстуат фӕнд кӕны ӕппӕт куыст дӕр бакӕнын ӕмгъуыдӕй раздӕр, ома ацы мӕйы кӕронмӕ. На сегодняшний день по улице Санагоева магистральная канализационная и магистральная водопроводная сеть полностью заменена. Ведутся работы по подключениям абонентов к новым сетям. К работам приступили в апреле месяце. В течение недели планируем завершить строительство. Санахъой-фырты уынджы зӕххы бын коммуникацитӕ ивд не рцыдысты суанг советон дугӕй фӕстӕмӕ. Доны ӕмӕ-иу канализацийы хӕтӕлтыл арӕх ӕрцыд аваритӕ, бирӕ хатт-иу цӕрджытӕ баззадысты ӕнӕ донӕй, канализацийы дон та-иу бакалд ныккӕндтӕм. Куыст йӕ тӕмӕны ис Путины уынджы дӕр горӕты стадионы Хеуиты хъӕуы онг. Кусджытӕ архайынц магистралон доны ӕмӕ канализацион хӕтӕлты арӕзтадыл. Водоканалы сӕйраг инженеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн баконд ӕрцыд дзӕвгар куыст. По этой улице никогда не проходили ни канализационные, ни водопроводные сети. Это самый большой объект по метражу прокладываемых труб. И на сегодняшний день из 2300 метров проектируемой канализационной трубы уже проложено 1700 метров. Из 3700 метров проектируемой водопроводной трубы проложено 1200 метров. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц дыууӕ бригадӕ. Дӕс адӕймаджы скондӕй ис сӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕйы астиуӕджы. Уыдон иу хай ныридӕгӕн архайд дон ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ хӕдзӕрттӕм бауадзыныл. Все необходимые материалы, вся необходимая техника для завершения строительства у нас имеется. Нет отставания от графиков, наоборот, работы производятся с опережением графиков. Сроки окончания строительства данного объекта до конца июля, но при условии благоприятной погоды мы планируем завершить строительство до конца июня. Ахӕм куысттӕ ма Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты Водоканал хӕс кӕны Едыс ӕмӕ Нарты уынгтыл дӕр. По этим улицам нет отставания от графиков, работы производятся с опережением. Сроки окончания работ до конца июня, но мы планируем сдать объекты до конца мая. Ныридӕгӕн куысттӕ фесты Саулохты Мухтар ӕмӕ Блихановы уынгты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.